Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, dawqcawq puq ma arlawq. De Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma iqnan, yawshawr landawv jawrnan pyeuf-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan pyeuf mae. Tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu arnan pyeuf mae. Ghawqmya ghaq uqduq tanqnymr maqir nya-eu law hawrkhawf ni-eu irkanr jawr-awr nae, Miqyaer-euq dawq narhaq luf taef-a. Tiqkawv lof-aer cawqcawq tafluf taef-a. Miqyaer-anr jaceuq luf taef-a laer jan ma arlawq de. Iqnan tiqkawv lof-aer Yorsaev nae Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv arlawq. โยเซฟกับตัวเบนยามิน ardanqbae deuvma 44-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu arlawq. Yorsaev hawr Beqyaqmiq-aq, tiqda bawzaq taef-aer maqngeur-eu, tiqma bawzaq nga. Aqyawfnyaf nmr-aq, Laqgeqlar laer kur-aq, aqyawfnyaf-euq aqma. Nuideuq-aq, tiqda bawzaq nga laer-aq, tiqma bawzaq maqngeur-a arlawq. Aerkhawf, tiqma bawzaq pyeuf-eu Yorsaev hawr Beqyaqmiq dzeurlaf ngae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 43-anr dzoer mae. Aerkhawf ni, Yorsaev aqyawf maernmr deuq nuima aqjox pyeufluf nga laer tser mr mawf-eu mirnae, arlawq, aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr tser mr-aq, aqjeq mirnae aqjeq bidov lar-eu laer tser mr nga laer irnov tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, jawrnan ngae maqdir-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan laer taqdov taq-awr nae, arlawq, uqshawq paw maqdan nar uqcif paw maqngeur nar, tiqghaq navnav jawrnan ngae maqghae nya maqdir nar khawf, tiqjaw-euq lafkhoer tiqnan maqdir-aq, Miqyaer-euq naeq-aer cawqcawq-eu arnan laer taqdov taq-eu tsaq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Miqyaer-euq sarjax dzaqtaq mae. Miqyaer-euq dawq-anr povtser nar, yawmuiq jeq yapov mawr mae. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี ในพระวจนะนั้นมีของดี arlawq. ถ้าเราสนใจและแสวงหา Iqnan jaceuq deuvma 119 deuvzaq 11 tiqkawv lof-aer bigui mawf nya tiq nyiq smr. Ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawv taq-euq ma. ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ Arlawq, iqbax-anr aqjox-aer ghaqler nya la laer aernar, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer shardawv taq nar, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer shardawv taq nar teu-aq, iqbax-anr deuv ghaq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. De teumirnae, aqduimaf nan-anr nae Miqyaer-euq dawq nuima-anr shardawv-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui jan-awr nae aqdui daef-eu dawqpaeq duqpur bipyeuf-eu tsaq mae arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq garkawv arlawq. โยเซฟพบเบนยามินน้องชายของเขา khoer garkawv dzawq ma arlawq. Garkawv yawluiv luiv-aer ya aer nar, Yorsaev beu mawrle-eu jeq za-awr nae, aer ma, aqyawf-euq caerdzanq ghanrcae jav-awr, aqyawf-euq maernmr deuq-euq caerdzanq khoer jawqjawq-aer jav-awr nae, aqyawf-euq caerdzanq-anr uqduq tanq nar, aqyawf aqguir ghanrcae jav-awr nae, maernmr deuq aqma aqda nanrma bala khoer-aq, aqyawf-anr uqduq tanq-eu laer mawrle-euq khoer janaeq ngae tiqjawr, ardov deuq aqjeq-a, ardov deuq aqyawf-anr nyaef-awr nae, duqkhanq-anr nyaef-anr ghae. Aerkhawf, jeqgaf gaf-eu tsawrhaq deuq cantsaev lef gar za-awr nae, anqdzaq ghae-euq 20 byav-anr nae arlawq, anqdzaq ghae-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr Portiqpaq nymr jawr-ir nae, Portiqpaq nymr jawr-ir ngae tiqjawr, aqjeq-a, Portiqpaq miqzaq nae iqbax bitaq-awr kuv-anr ya ur-ir, kuv ur-ir ngae tiqjawr, sanqpaq paqlanr-anr aqgaf ciqmir naeq-eu hawr kaqmur janrnaeq-eu nyiq ghaq yufmav mav-euq gar dawqtsuif yurdov naeq-awr nae, Yorsaev nae yufmav dawqtsuif yurdov naeq-euq lof-aer pyeuflar-awr, kaqmur janrnaeq-eu ghaq bisaef-awr, aqgaf dzaruir janr nae ciqmir naeq-eu ghaq gar yawoer yamr khof-ir-awr, aerkhawf nyiq khof byanni-euq ngaq-euq garkawv janaeq-ir de, ngaq-anr taqngaer de laer ngaer-awr nae, arlawq, aerlawr hawrkhawf sanqpaq paqlawr yufmav mav ngae dawqtsuif tiq ghaq maqyurdov naeq ngae, ngar heugar yadov lar-aq, heugar tiq ghaq jawr mae laer aer-awr nae Yorsaev-anr kurdov laf-awr nae sanqpaq paqlawr nae yufmav mav-euq khoer dawqtsuif yurdov naeq nya-eu mirnae, sanqpaq paqlawr Yorsaev-anr aqyawf-anr nae teqle-eu ghaq, arlawq, นายกรัฐมนตรี nga, sanqpaq-anr nae teqle-eu ghaq, Irjirtuv mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu pawnae-aq huiqtsaev taq-eu ghaq, huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq bi keuvle-awr nae, bawle zale shif khof-aq, dzaqdzaq dawrdawr teu myavmyav maqsiq yurgeuf taq-awr, maeq-eu shuf-eu aryamq keuvlar ngae tiqjawr, Irjirtuv mirkhanq-anr taef maqngeur, Kaqnaq mirtsaq-anr aqyawf-euq paeqzaq, aqyawf aqda, aqyawf ardov bawqbawq jawr-eu deuq khawfni-eu maeq-eu shuf-eu jeq keuvle-euq mirnae, Irjirtuv-anr dzaq-eu jeq jav mae jer, caer jav mae jer laer aer mirnae, zeurle gar Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr yamawr hawsiq-awr, aerkhawf aqyawf ardov bawqbawq-aq aqyawf-anr maqhawsiq-a. Nar, yawbae dov-aq, bi ghofler-awr nae, aqnyir ghaq maqsheuq oe nar maqoe hawq ghaq laer aer-awr nae, shaqshaq zanqzanq-aer Yaqkov-anr, arlawq, aqyawfmaf aqda Yaqkov-anr aernaeq-awr nae sheuq-awr nae oe-awr nae-euq, arlawq, hae, nymr pov-aq, aqjeq-aq, dzoer-awr nae hawq yawmuiq paq-aer lawr-awr nae, dzaq-awr nae bi ghofler mae, arlawq, bi ghofler ngae aqjeq pyeuflar la laer haegar dzawgeuf-ir ma, arlawq, iqnan. Aerkhawf ni, dzeurlaf-eu jawr-anr ya dzaw-euq, arlawq, Yorsaev aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr dzoer-euq garkawv-anr nae, arlawq, โยเซฟพบเบนยามินน้องชายของเขา heugar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-a laer, noeqtsaev paq-aer ghae-eu jeq, noeqtsaev paq-aer ghae-eu yamq-anr ya noeqtsaev peuq-eu mae. ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer za mawf-eu jeq zanya ni arpoeq yabif peuq-eu mae. ต้องกล้าจ่ายราคาในความเชื่อเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการ dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-eu larghov pan-eu jeq pyeuf-eu mae. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจสู่พระพรของพระเจ้า dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, bisiq bigaq-eu paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu khawf, aryamq tsaqlar ngae taef-aer bisiq bigaq-eu tsaq mae. สิ่งที่ควรเปิดเผยนั้น ควรจะเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, myavnav nav-eu jeq-anr ghaqler-euq-aq, aqcawq muiqdzaeq-eu jeq za ngae, laqkhaq cawcaer nya-eu gar nae siqlar-eu mae. ชัยชนะต่อความอิจฉานั้น เห็นได้จากความสามารถในการแสดงความยินดีกับคนที่ได้ดีกว่าตนเอง Arlawq, heu-aq Yorsaev Beqyaqmiq-anr dzoer-eu gar nae dzawgeuf-eu jeq-anr nae dzawgeuf ngaq jeq arlawq. Nar iqnan-aq Yorsaev nae Beqyaqmiq-anr kalanr-euq laer aer sher. Yorsaev กักตัวเบนยามิน arlawq. Aqjeq mirnae kalanr taq-eu jeq la laer arlawq. Hae, heu ngae-aq, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr caer anq naeq-awr nae, arlawq, caer arpoeq khoer khawf dawv-anr naeq-awr, aqyawf-euq khmqmaq, pyur khmqmaq nga laer mar-iq, Beqyaqmiq-eu caer zeur dawv-anr nae bi ghofler-eu mae. Khoer aqjeq nga laer aernar, aqyawfmaf-anr tser mr haw gharduq, aqduimaf nuima taq-eu ya tsaq de, aqdui-euq daefzir-anr nan-anr nae keuvle heu-aq, Miqyaer aqdui-anr tser mr-eu jeq pyeuf-a. Tser mr-eu jeq keuvle ngae, aqdui nuima aqjox-aer taqle. Aqyawf-anr jan-awr nae tser mr-eu jeq-anr ghaqler luf ma laq. Hae, Sanqpaq Daqbir jaceuq deuvma 26 deuvzaq 2 lafkhoer aer-eu, Yaqve Miqyaer-or, ngaq-anr tser mr haw-awr, ngaq-anr pyaev tser duq-awq. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq nuima-anr povtser duq-awq. Ngaq-euq nuima maqtsaq-eu jeq aqjeq anr la, maqshawr-eu jeq aqjeq mr la, maqmuiq-eu jeq aqjeq anr la. Dzeurlaf ngae pov, dzeurlaf ngae dov-aq, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr tser mr mae. Dawrcoeni ngaeq nga laq, maqngeur nar jaqmyawf myawf nga siq laq. Aqjeq mirnae aernar, 20 khof dzeurlaf ngae-aq, aqyawfmaf aqyawf da-anr Yorsaev-aq, bawrtsanq jeqzaq nae gheu pyav dzaq nga laer dzawler nga arlawq. Nar heupov lawr nae, heupov smrmoq bijawr yaf, smrmoq bijawr yaf-eu khoer, aqyawf da-anr aqjeq laer dzawrler-eu jeq nga laer siqlar ni gharduq nar, garpaer garlav-anr pyur caer zeur-euq pyur khoer lawr dawv-anr naeq-eu khoer, dawrcoeni aerkhof ler nga la laer, dawrcoeni ngaeqlar nga la, dawrcoeni ngaeq nga la, jaqmyawf anr nga siq laq, maqngeur nar jaqmyawf byov-ir nga laq, jaqmyawf-anr ghaqler nga la laer tser mr-a. Nar heupov-aq, Yorsaev aqyawf-anr dov bawqbawq-anr yawqha-euq aqnyir-anr ghawqshaq gaq nga la, yawqha-euq aqda-anr ghawqshaq gaq nga la laer ghawqshaq gaq-eu jeq tser mr-aq. Arlawq, aqnyir ghaq heugar bijawr yaf-awr nae nawmaf ghofler-awq laer aer ngae, aqnyir ghaq paerzanr aqyawf-euq pyur khmqmaq khoer anr nga, nawmaf deuq ghofler-awr aqnyir ghaq bijawr yaf laer ngae byaer-awr nae can nga la, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq nga la laer tser mr haw-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, maqsiq aqjox-aer jeq la. Yorsaev-euq ardov bawqbawq arhuba 20 khof dzeurlar ngae, aqyawf-anr maqgaq-aer, aqyawf-anr nyaef-awr duqkhanq-anr nyaef-anr ghae, nyaefdov-awr nae anqdzaq ghae-euq lof-aer, aqyawf-euq tiqma bawzaq Beqyaqmiq-anr khawf khoerlof janr nga laq laer, aqyawf ardov bawqbawq-anr tser mr ngae tiqjawr, aqyawf ardov bawqbawq aqjox janrkhof naeq-eu jeq la. Aergar dzawgeuf-eu jeq-anr urler ma. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, tser mr-eu jeq keuvle ngae, yawcawv maqngeur-eu yawcav jeq, muir-eu jeq maqngeur-eu yawmuiq bidov lar-awq. ให้การทดสอบในชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำแดงเนื้อแท้ที่ดีของเรา Tser mr-eu jeq keuvle ngae, nawq-anr tser mr-eu jeq javluf-a. Uqshawq paw tur-eu, aryamq-anr taemir-eu, garnyir kuv jov-eu, yapyawr yav-eu, yamr-eu, aqcawq naeq-aer mrtaf-eu, maqmr mawf-eu jeq yamr-eu, maqjanr mawf-eu jeq yajanr-eu, maqir mawf gar ya ir-eu teu, tser mr-eu jeq pyeuf-a, tser mr-eu jeq pyeuf-a. Nawr nuima taq-eu tsaq-awr nae mr nar, mrnya nar haeq khoer mae. Nawr tser mr gar ghaqler nya-eu daefzir-eu lafkhoer keuvle-eu jeq yawqjeq navluf aerghaq tser mr-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, teumirnae, aergar dzawgeuf-eu yawbae jeq-anr tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Tser mr-eu jeq keuvle ngae, yawcawv maqngeur-eu yawcav jeq, muir-eu jeq maqngeur-eu yawmuiq bidov lar-awq. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tser mr-eu-aq, aqdui-anr lavcawv-eu laer maqngeur, lavcav-eu laer, lavmuiq-eu laer maqngeur, lavmuiq-eu laer, aqyawf nanr nae Miqyaer tser mr luf-a de. Teumirnae Miqyaer nawq-anr lavcav luf ngae nawr cawv-ir luf le laq? Miqyaer nawq-anr lavmuiq mawf ngae nawr muiqlar luf le laq? Miqyaer nawq-anr tser mr luf ngae nawr nuima aqjox taqluf le? Aqjeq deuvma 3 deuvzaq 16 aer-eu, miqdzaq nae maqpuiv, diqpuq nae maqkhov-euq gar taedov taq-eu tsaeqma hawr-eu micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar dovlar-euq sheuqghae nyalar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yorsaev khawf bi tser mr-euq mae. Yorsaev bi tser mr-eu gar, aqyawf tser mr-eu gar ghaqler nya-euq mae. Arlawq, aqyawf aqbur garkawv-anr tafler nae, pyurshuir myawqganq garkawv tafler nae, haeq nymq-mr sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq pyeuf-eu khoer, arlawq, nuima huiq-eu gar tafler nae aqyawf nuima maqhuiq-a. Hawr nae aqyawf ardov-anr nuima paer-awr nae aqcawq lawnmr-aq, aqyawf ardov bawqbawq-anr diqsaef mawf-eu paq, diqsaef-eu paq aerlaw hawrkhawf aqyawf-aq diqsaef-eu maqngeur-eu parlar nga laq laer bi parlar mawf-eu mirnae, aqyawf ardov bawqbawq-anr tser mr-eu mae. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni aer-eu, nymq-mr tiqkhaeq-eu lafkhoer nawmaf tser mr haw-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-eu khawf, heu lafkhoer laqkhaq caer duidui-awq. Miqdzaq nae tser mr haw-eu khawf, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar nga laer, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Nawmaf jan-eu jeq tser mr-eu, shuir navmaqtser poeq-a, shuir navmaqtser muiq-a, shuir navmaqtser Miqyaer noeqpoeq-eu jeq pyeuf-eu. Aqjeq mirnae aernar, shuir-aq mqtav mirkhanq-anr maqsheu keuvle nya. Aerkhawf jan nar, shiqbuir lanma nae bibuq-ir-awr nae mqtav mirkhanq-anr sheu keuvle nya mae. Teumirnae nawr jan-eu teu-aq, shuir navmaqtser shawr ma laq, shuir navmaqtser poeq-eu jeq teu bidov larni, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr tser mrluf ngae, aqjeq dovlar-eu jeq la, cawv-ir jeq la, maqngeur nar muir-eu jeq la, taqbi dovlar. Cav dzaeqlar-eu jeq, muiqdzaeqlar-eu jeq bidov lar-awq. Jaceuq deuvma 66 deuvzaq 10, sanqpaq Daqbir aer-eu, Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr tsermr haw-euq mae. Pyur-anr lavshawr-eu lof-aer, nawr ngamaf-anr lavshawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae, nawq-euq daefzir-anr khar keuvle-eu jeq tsermr-eu jeq pyeuf-a de. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 44 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq-anr dawq bif-awr aer-eu, Tsawrhaq heudeuq-euq paerzeur-euq lafkhoer, aqyawfmaf kar tawq coer-eu myavni dzaqdzaq dawrdawr shardawv byannaeq-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq pyur deuq pyur deuq khawf, paerzeur-euq maeqkhaeq-anr dawv-anr khofnaeq-awq. Khoeruqtaf, ngaq-euq khmqmaq, pyur khmqmaq khoer, aqnyir nyir saq ghaq-euq paerzeur-euq maeqkhaeq-anr aqyawf nae caer-euq arpoeq biflaf-euq pyur naeq-aer dawv-anr taq-awq. Khoerngae, aqyawf Yorsaev nae kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae. Khoernar, mq byalar-eu naeq-aer, aqyawfmaf-euq manq tanqlav deuq tae-awr bi ghofler-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf meuq-anr nae ghawqmanrni maqir kaq-euq minav-aer, Yorsaev aqyawf-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tur-awr, tsawrhaq khoerdeuq-euq maeqnan cantae ghae-awr, aqyawfmaf-anr taemi-euq nar, heulof-aer aernaeq-awq. Yawmuiq janrnaeq-eu gar aqjeq mirnae yawdoer janrkhof naeqlaf-eu le. Khmqmaq khoer ngaq-euq sanqpaq dawr jamawr mawr-eu gar zmq-eu khmqmaq maqngeur-a lor. Nawmaf zawr doer-eu jeq mr-euq nga. นี่คือการทดสอบ Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr tser mr-eu laer, arlawq, Beqyaqmiq aqnyir nyir saq ghaq-eu caer paerzeur maeqkhaeq-anr, caer arpoeq taef-aer maqngeur-eu, pyur khmqmaq, aqyawf-euq khmqmaq, sanqpaq paqlawr nae bif-eu khmqmaq paq, arlawq, nar khmqmaq teu-aq, aerma, aqyawf-anr geur-eu aqyawf-euq khmqmaq nar teu, aerma teu zmq-awr nae aqyawf dawr-eu taef-aer maqngeur-eu aqjeq nga. Irjirtuv sanqpaq deuq-aq jamawr mawr-eu khmqmaq geuf nga. Aerkhawf, Yorsaev-aq jamawr mawr-eu khmqmaq-anr maqzmq ni, maqghoe ni aqsur ghaq-anr ghoe nae maeqhu paw keuvle jeq aertsaev nya laf. Miqyaer-anr ghoe-awr nae Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer teumirnae, Yorsaev arlawq aqyawf ardov bawqbawq-anr tser mr mawf nga. Arlawq aqjox nga, nuima aqjox anrluf nga. Dawrcoeni ngaeq-eu khoer mq lawnmr-aq ngeur nga. Aerkhawf ni aqyawfmaf aqda-anr gaq-eu, aqnyir-anr gaq-eu aqjox nga. Aqnyir-anr gaq nga laq? Maqngeur nar maqgaq nar beu. Arhu aqyawf-anr byaerdzae naeq-aer anqdzaq naeqlaf-eu lof-aer, aqnyir ghaq-anr maqgaq nar aqyawf nae bijawr zaf-eu dur laer aqyawf siqnya mawf-eu mirnae tser mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq tser mr-eu jeq-anr tafler-awr nae arlawq dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, tser mr-eu jeq keuvle ngae, yawcawv maqngeur-eu yawcav jeq, muir-eu jeq maqngeur-eu yawmuiq bidov lar. ให้การทดสอบในชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่สำแดงเนื้อแท้ที่ดีของเรา Aqdui pyur yawshawr pyeuf-eu, shuir yawshawr bipyeuf-eu laer Miqyaer tser mr-eu jeq, tser mr-eu miqdzaq bi keuvle-eu mae. Arlawq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 3-anr nae 4-anr keuvni aer-eu, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdui laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae daqcoer urcoer lar-eu mae laer siqnya-eu ma. Daqcoer urcoer-eu baqdanae jancoer ghoecoer lar-eu mae. Jancoer ghoecoer lar-euq baqdanae noeqtmq nyalar-eu mae. Deq khoerjeq, shaqzanq-anr daq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, jancoer ghoecoer par ghae nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Deq shaqzanq keuvle ngae, dawqghof ardzaeq-aer dov, nuima ardzaeq-aer cawv, narkhan paw caev ghof mr-eu jeq maqmr jir ni caev byov nar-aer khoer-aq, heughaq jancoer paq-aer maqghae nga, hawq ghoe taq coer paq-aer maqghae nga. Aqyawf-euq daefzir nae-aq noeqtmq-eu taq-eu jeq maqdov lar nya luf nga laer hawkanr dan-eu mae. Teumirnae nawr lawr nae, nawr shaqzanq keuvle ngae, maqawv-eu jeq keuvle ngae, nawr nuima taq-eu tsaq-awr nae daq nya ma laq, daq coer ma laq? Arlawq dzawgeuf-awq. Arlawq Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 2-anr nae 4 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsermr haw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr tsermr haw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqteq-aer byanlar kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqmyanluf or or-aer daef-awq. Daq coer or coer or coer-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjeq nga, yawmuiq jeq panmaeq naeqlaf-eu mae. Yawmuiq jeq dovlar-eu mae arlawq. Nawr shaqzanq yadaq ngae aqjox ghae-eu jeq le. Ghaqkhaer Pawrluv, Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 22-anr Kalizaq-anr ghaq bif-eu heulof bif-eu mae. Aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr urler nyani-aq, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. Tiqkawv lof gui kar tiq nyiq smr. Aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr urler nyani-aq, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. Shaqzanq khoer-aq tsermr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui arnavni jan nga, Miqyaer-anr dawqpae arnavni taq nga, Miqyaer-anr arnavni ghoe nga. Maqsiq, nawr nymq-mr tsermr-eu tiqjeq nav-anr yatanq puq le laf. Janzif-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr tanqshar-awq, Miqyaer-anr ghoe-awr nae nawq-anr tsermr lar-eu jeq-anr ghaqler nya-awq. Khoerngae tiqjawr nawr or coer daq coer-awr nae nawq-eu daefzir lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq pyeuflar taef-a. Arlawq de, shaqzanq-aq yadaq mae, tsermr-eu jeq yadaq mae. Yawdoer maqngeur-a, nawq-eu nuijan khoer bimawr lar. Aerlaw hawrkhawf tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, nawr nawq-eu nuima daefzir maqlaeqhmq taq-eu taf nar, nawq-euq muir-eu jeq nawq-euq yawcawv khoer dovlar. Aerlaw hawrkhawf tsermr jeq keuvle ngae, nawq-euq yawcawv jeq maqngeur-eu yawcav jeq, nawq-euq muir-eu jeq maqngeur-eu muiq-eu jeq bidov lar. Hae nymq-mr dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, arlawq, Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, lavmuiq lavpar-eu laer tsermr-eu mae. พระเจ้าทดสอบเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ใช่ทำลาย Kalizaq hawr-eu zanryawq zanryawq aqjeq beugar la aernar, zanr nuideuq-aq de, aqyawfmaf-euq Miqyaer oe-eu khoer aqjeq ghae oe la? Maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavcawv-eu, lavsaef-eu, lavbyov-eu laer oe-aq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavsaef lavcawv lavbyov-eu laer maqngeur, lavmuiq lavpar-eu laer oe-eu mae. Haeq heu mae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Nawr ngar aqdui maqmuiq nya. Aqyawf lavbyov lavsaef lavcawv-eu laer oe lawnmr-aq aqdui maqya daef. Aerlaw hawrkhawf aqyawf oe-eu khoer-aq, aqdui maqmuiq gar lavmuiq-eu, aqdui maqshawr gar lavshawr-eu, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu laer Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Arlawq, 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 9 aer-eu, Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi cawv-ir mawf-aer, yawqghaq navluf noeqpov noeqpar mr-eu gar aqyawf geufmawf-eu mirnae, aqdui-euq gharduq nuima ghawqmanrni taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui maqmuiq-eu khawf Miqyaer urluf-eu mae. Aqdui daefpov daefpar larni, aqdui yawflaf ni ghae-eu khawf, aqdui daefpov daefpar lar gar Miqyaer dawqluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, noeqpov noeqpar lar-awq, noeqpov noeqpar lar-awq, daefpov daefpar lar-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jan-awr nae daefzir muiqlar-awq, daefzir parlar-awq. Miqyaer yawqghaq navluf-anr bi daefpov bi daefpar mawf mae. Arlawq, tiq ghaq-iq taef-aer khawf maqbi cawv-ir mawf-a. Tiq ghaq-iq taef-aer khawf shiqbuir lanma maqbi ga-ir mawf-a. Tiq ghaq-iq taef-aer khawf ni daefzir maqbi daefcawv mawf-a. Bi noeqpov bi noeqpar mawf-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 11 deuvzaq 18, heu maqgui minav-aer garkawv arcuiv janaeq nya. Arlawq, gui gar ngaeq-eu nga laer, Beqtuvluv, arlawq, Yawshawr Saflar nae kur-awr nae, Yurdav tsawrhaq maqngeur aqcawq tsawrjeuq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir laer kur-eu gharduq, aqyawf-anr jeqzaq, Yurdav tsawrhaq maqdzaq-eu jeqzaq bimawr le-awr nae, aqyawf maqdzaq aer-aq, Miqyaer-aq dzaq-awq laer aer mae. Beqtuvluv-aer ngar maqdzaq haw-a maqdzaq laer aer, nawr Miqyaer nae khaer-eu jeq-anr maqmr caw-aer geuf nya laf laq, arsaq saqlar ngae-aq, euq dzaq ma laer aer-awr nae, aqjeq laer aermawf nga laer aernar, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu gar khawfni cawqcawq-ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq-ir-awq laer aernaeq-eu lof-aer, ardanqbae ngae Beqtuvluv maqir mawf maqcaw-aer ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq-ir ngae-aq, Kalizaq geuflar, Kalizaq geuflar-awr nae, arlawq, Yawshawr Saflar zafkale-awr Miqyaer gar mr-eu gar, garkawv khoer Kalizaq nuideuq-anr janaeq ngae, Kalizaq nuideuq aqjeq laer aer nga laer aernar, tov-aer mar-iq, Aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr khawf daef-eu jeq biza ni, Miqyaer aqyawfmaf-anr bi noeqpov bi noeqpar-euq nga laer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, maqjan-eu tsawrhaq deuq ya cawv-eu beu, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer bi cawv-ir-eu lavcawv-eu mae laer, shiqbuir lanma yagaq-ir mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Arlawq, Yornav laer kur-eu ghaq Miqyaer nae aernaeq-aq, Nirnaqbeq meuq-eu jawr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir laer, aqyawf-aq maqmaeq-ir aermawf-a. Khoerdeuq-anr yarkhaq bidar mawf-eu mirnae. Aerkhawf, Miqyaer Nirnaqbeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq yawdoer yawcawv law-awr khawf, daefpov daefpar gar geufmawf mirnae arsaq saqlar ngae-aq, Yornav caev-eu laer caev gar, lawq-anr nae iqmalavshav-anr gapuf ghae-awr, ngaqshaq shaqma-eu uqma-anr smq nan smq mir jawr-awr nae, ngaqshaq khoermawr Nirnaqbeq meuq-eu dawqpae mymr mymr dzaeler-awr nae, maqnoeqpov maqnoeqpar nar, Miqyaer yarkhaq dar ghae mae de laer aernaeq nya laer, Nirnaqbeq muiq muiq lan ni Miqyaer-anr janlar-awr nae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq-ir-euq mae. Mirnae, Miqyaer-aq maqbi cawv-ir mawf-a. Teumirnae aqdui jir nuima taq-eu, Miqyaer nuima taq-eu lof-aer yataq-euq mae. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 aer-eu, nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coerni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. Arlawq, Miqyaer tser mr-eu jeq bi keuvle naef saqdaq, aqdui-anr murjur jurlarni pyaeq-eu khoer khawf, aqdui-anr bi lavcawv-eu laer maqngeur-a. Aqdui aqyawf-anr bi ghoe-eu laer, aqdui-euq yawqha-euq ghaq baq-eu jeq, yawqha-euq yawdoer yawjawf khoer bi hawmawr nae, Miqyaer-anr jan-awr nae bimuiq bi par parlar-eu gharduq, Miqyaer pyaeq-awr nae bi keuvle nya-eu mae. Arlawq, 1 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 4 aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq za-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Miqyaer-aq tiqghaq-iq maq lavcawv mawf-a, tiqghaq-iq yaeqbawq-aer maqjanr mawf-a, tiqghaq-iq arsaq saqler ngae coeqler paq-aer maqngeur-a. Aqdui-anr tser mr jeq bi keuvle-eu khoer-aq, lavcav-eu gharduq, lavmuiq-eu gharduq, lavshawr-eu gharduq, lavpar-eu gharduq bi keuvle mawf-eu mae. Teumirnae, haeqgar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof par aer kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer-aq maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, lavmuiq lavpar-eu laer tser mr-eu mae. พระเจ้าทดสอบเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ใช่ทำลาย Miqyaer-aq maq lavcawv-a de. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar khoer-aq naef saqdaq, naef sanqpaq arlawq. Aerkhawf aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jan nar, lavcawv-eu jeq aqdui-anr maq larkeuv-a arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 44 deuvzaq 6-anr nae gui ghae ma. Tsawrhaq khoerghaq aqyawfmaf-anr tae mirngae, tsawrhaq khoerghaq beu Yorsaev-euq nymrmanr hawpir-eu aqyuif ghaq lawr arlawq. Tsawrhaq khoerghaq aqyawfmaf-anr tae mirngae, aqyawfmaf nar beu Yorsaev-euq maernmr bawqbawq lawr, ardov 10 ghaq hawr-eu aqyawf aqnyir Beqyaqmiq, aqyawf aqyawfmaf-anr dawq heu ngaeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yorsaev-euq nymrmanr hawpir-eu ghaq uqsoe lawr, nawr khmqmaq aqjeq ghae khoeq le. Khoer-aq, sanqpaq dawr-eu jaqmawr mawr-eu beu laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf nar beu Yorsaev-euq ardov deuq deuq nga arlawq. Yorsaev-euq ardov deuq, Yorsaev-euq nymrmanr hawpir ghaq-anr aqyawfmaf aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yawsanr-or, nawr aqjeq mirnae teulof-aer aer-eu le. Nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngamaf tiqjeq ghae nae-iq teulof-aer ghae-eu jeq maqmr. Hawsher, dzeurlaf ngae pov, ngamaf-euq paezeur-euq maeqkhaeq-anr yamawr-euq pyur khoerdeuq khawf, Kaqnaq mirkhanq-anr nae nawmaf-anr bifkhof le-euq ma. Ngamaf nawq-euq sanqpaq-euq nymr-euq lafkhoer jav-eu pyur maqngeur nar, shuir aqjeq ghae-eu parkhoeq-eu. Nawq-euq kuirlaf aqgeu ghaq-anr maqkaq, khmqmaq khoerkhmq bi povmawr-euq nar, khoerghaq-anr bi diq saef ma. Khoeruqtaf, ngamaf khawf ngaq-euq yawsanr-euq zaqkhav geuf ma. Nawmaf teu yawmuiq janr gar yawdoer janr nga, khmqmaq pyur khmqmaq, sanqpaq-eu pyur khmqmaq khoeq-eu nae can nga laer nar, aqyawfmaf maqngeur jir. Haeq yawbae pov dawv-anr taq-eu khoer khawfni-eu yur nae ghofle-eu maqngeur ha laq. Khoer maqngaeq-a ngeur mae. Aerkhawf aqyawfmaf yawmuiq ma yawshawr ma laer arcuiv-aq, ardzaeq khaq dzeur-aq, ardzaeq-aer ngaeq dzeur-aq, aqjeq ardzaeq-aer ngaeq dzeur nga. Khmqmaq teu bi povmawr-eu ghaq bisaef-awr nae ngamaf dawqtawvluf khawf zaqkhav geufnaeq ma laer aer-eu mae arlawq. Deuvzaq tser-anr nae khoerngae tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf nae dawq ngaeqtaq-eu lof-aer bijav-awq. Aerkhawf, khmqmaq khoerkhmq bi povmawr-euq khoerghaq taef-aer ngaq-euq zaqkhav geuf yaf-awr, nawmaf nuideuq-aq, yawlaeq maqanr. Khoernar, aqyawfmaf yawqghaq navluf paerzeur mirtsa yawkawr-aer bafka-awr, aqyawf ghaq aqyawf paerzeur puir-euq mae. Khoerngae, aqyawf aqyuif yuif saq ghaq-anr nae danqbae-awr, aqnyir nyir saq ghaq-anr povkeuv ngae, khmqmaq khoerkhmq Beqyaqmiq-euq paerzeur-anr povmawr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawqha-euq maeqtsoeq gheu pyaq-euq mae. Khoernar, yawqha-euq manq tanqlav khavdaq bafdav-awr, meuq paw par ghof-ir-euq mae. Arlawq, nymrpov-aq khoer Yorsaev-euq nymr hawpir-eu aqyuif ghaq arlawq, ardov ghaq-anr nae aqnyir nyir saq ghaq-anr keuvle bi yawf caev taq-awr nae aqyawfmaf zanqler ngeur dur arlawq. Dzeurlaf ngae hawqdzaq ngae khawf heulof bi nuir mae. Heulof nar tiq ghaq sair tiq ghaq paerzeur haw ngae tiqjawr arlawq. Or, ardov bawqbawq-aq aqyawfmaf paerzeur haeq aer maqngar laf maqkhoeq gar arlawq, maqngeur gar aer bo iqbax taq-eu nar, haw haw haw-ir nar, ngar garkawv heukawv yawzaq-anr aer ma. Khoer, heupov-aq Beqyaqmiq-euq paerzeur taqbi mawr lawr, yawqghaq yawq paerzeur bimawr-ir lawr laer ngaq nuima lafkhoer noeq nya. Heulof pyeuf nya mae laq? Heulof maqpyeuf nya. Povpov-ir-awr nae Beqyaqmiq-euq paerzeur ir nga. Haer kawr anr taq jav gar yawqghaq navluf nuima gaka jir-awr myavpyawq nyoeq laer ir-awr ghawqshar shar ghae ir-awr nae tiqjeq noeq ngae maqdov-a. Aqjeq mirnae aernar, pyur khmqmaq khoer Beqyaqmiq-euq paerzeur anr-eu mirnae, khoerngae tiqjawr-aq aqyawfmaf manq tanqlav tae-awr nae khoerba Kaqnaq mirtsaq-anr Yaqkov jawrgar ghofler-euq mae arlawq. Ngeur mae laq? Maqngeur-a-iq, maqngeur-a-iq. Beqyaqmiq-anr sheuqghae-euq mirnae aqyawfmaf Kaqnaq paw maqpar ghofler ni, aqda jawrgar maqghofler ni, Beqyaqmiq-euq maeqnan can tae ghae mae. Aqjeq mawrlar nga. Beqyaqmiq-anr ghawqshaq gaq nga laer aqjeq mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae haeq tser mr-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-aq maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, lavmuiq lavpar-eu laer tser mr-eu mae. พระเจ้าทดสอบเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ใช่ทำลาย arlawq. Haeq pyur khmqmaq khoer mawr ngae tiqjawr, Ardanqbae sanqbof deuvma 44 deuvzaq 9 lafkhoer aer-eu, nawq-euq kuirlaf aqgeu ghaq-euq maqkaq, khmqmaq khoerkhmq bi povmawr-eu nar, khoerghaq-anr bi diqsaef ma. Khoeruqtaf, ngamaf khawf ngaq-euq yawsanr-euq zaqkhav geuf ma. Arlawq, aqyawfmaf aer-eu, ardov bawqbawq aer-eu, aqsurghaq-euq paerzeur mawr nar bi diqsaef ma. Nar ngamaf dawqtawvluf zaqkhav geuf ma laer aer-eu. Nar khoerghaq ghawqshaq gaqnaeq-a siq tiqdzer dzaq aernar, khmqmaq maqkhoeq-eu tsawrhaq ghofler nya taef-a. Khmqmaq khoeq-eu tsawrhaq taef-aer, khoerghaq taef-aer nyaeftaq-awr nae bijawr yaf ma. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 15 aer-eu, Nawr Miqyaer-euq maeqshi tser mr haw-eu jeq-anr daq dzeur nya-eu tsawrhaq, shafdawr khar maqza-eu gar mrzaq hawr-eu yawtsaq yawdawr-eu dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Miqyaer zmq-eu laer ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer tser mr-a de. Miqdzaq bipuiv lar-awr diqpuq bikhov le shaq-eu jeq bimawr-eu teu-aq, aqduimaf-anr lavcawv-eu laer maqngeur-a. Aqduimaf-anr lavzif-eu, aqduimaf-anr lavshawr-eu laer. Garkawv heukawv-anr nae Yorsaev-anr noeqkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqmawr. Yorsaev-aq Sanqpaq Yeqsur-euq arbar khoer nga. Nar aqyawf-euq maernmr bawqbawq-aq aqdui tsawrhaqzaq. Teumirnae Yorsaev aqyawf-euq maernmr bawqbawq-anr tser mr haw-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zmq-eu laer ghae-eu tsawrhaq, aqyawf ghoe-eu laer ghae-eu tsawrhaq, aqyawf tser mr-awr nae zmq-eu mae. Lormav deuvma 2 deuvzaq 4 aer-eu, Nawr noeqpov noeqpar lar nyani, Miqyaer-euq yawmuiq jeq nawq-anr sheuqghae luf nga laer nawr maqsiq nya-eu le lor. Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-a de heu de. Tser mr-eu heu-aq, maqngeur lawnmr-aq, aqyawf ghawqshaq maqgaq lawnmr-aq, aqyawf ardov bawqbawq-anr saef dzae jir nya beu. Aerkhawf maqsaef dzae jir ni maqlavcawv ni, aqyawf parlar nga la laer, maqparlar nar aqjox bi parlar paq nga laer tser mr-awr nae, arlawq jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr shaq-eu jeq bi keuvle-eu teu-aq, Miqyaer maqgaq-eu maqngeur-a. Nawq-anr shaqzanq bi keuvle-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, nawq-anr bimuiq lar-eu laer, nawq-anr bi parlar-eu laer, arsaq saq-aer ngae nawq-anr maqbi cawv-ir-eu laer nymq-mr nae shaqzanq bi keuvle luf-a. Teumirnae, yaerbof lafkhoer shaqzanq keuvle ngae laqkhaq caer duidui-awq, laqkhaq caer-awq laer teumirnae aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-anr shaqzanq bi keuvle-eu teu-aq, nawq-eu daefzir lavmuiq lavpar-eu, nawq-eu daefzir lavcav-eu laer Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae arlawq. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 17, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr mirtsaq-eu khoertav khaerghae lef-euq maqngeur-a. Mirtsaqzaq aqyawf-euq baqdanae kakhof-eu jeq zanya ni khaerghae lef-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur, arlawq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aqdui siqnya ma lawr. Aerkhawf 17 lafkhoer bi oe-eu khoer-aq, yawdoer yawcawv-anr yarkhaq bidar-eu laer bi oe-euq maqngeur-a. Aerkhawf aqyawf-anr bijan-awr nae bimuiq lar-eu, biparlar-eu, daefzir yawshuif biza-eu laer aqyawf bi oe-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv haeqnymr kalanr-ir mae. Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, Miqyaer-aq maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, lavmuiq lavpar-eu laer tser mr-eu mae. พระเจ้าทดสอบเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ใช่ทำลาย De teumirnae, nawr tser mr-eu jeq keuvle ngae nuima ardzaeq-aer taqcawv. Ghawqshaq shaq-aer ardzaeq-aer taqghae. Miqyaer maqgaq-eu maqngeur-a. Miqyaer gaq-eu mirnae, tser mr-awr nae nawq-anr lavmuiq-eu laer ghae-a, nawq-anr lavpar-eu laer ghae-a, nawq-anr lavshawr-eu laer ghae-a, nawq-anr lavzif-eu laer ghae-a. Teumirnae shaqzanq keuvle ngae, nuima ardzaeq-aer taqcawv. De taqcaev byov, Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavpar-awq arlawq. Oke, dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq. Aqjeq nga aernar, Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr taq-euq garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyu-euq lafkhoer laeq-ir-euq laeqbymr tawv-eu-aq, iqbax naf-eu gar nae buq-ir-eu garma mae. การยอมรับผิดด้วยความถ่อมเป็นทางรอดจากความรู้สึกผิด arlawq. Yorsaev-euq ardov bawqbawq, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer iqbax nafluf-aq, เขามีความรู้สึกผิดที่ได้เคยทำกับโยเซฟ noeqtaq nya ma laq? Dzeurlaf ngae aqyawfmaf yawkaq ja mae lawr. Yorsaev-euq maeqshi, Yorsaev maqghov shaw nya paq laer noeq-awr nae, arlawq, aqyawf aqjeq mirnae aernar, Yorsaev-aq teu ngae-aq, Irjirtuv dawq ngaeqluf nga nar, aqyawfmaf Heqbyaer dawq nar, aer ma, aqyawfmaf aqnyir Yorsaev-anr janrnaeq-eu mirnae heulof ya shaq mir-a, heulof ya daq mir-a laer, Miqyaer nae heulof bi keuvle-euq jeq nga laer, aqyawfmaf noeqluf-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer iqbax nafluf-aq, maqsiq. Nawr zaftaq-euq iqbax tiqjeq naf jav-awr nae nawq-anr iqbax nafluf-a laq? มีความบาปอะไรที่ซ่อนอยู่ จนทำให้คุณรู้สึกว่ารู้สึกผิด รู้สึกผิดเสมอ Aer ma, Miqyaer ngaq-anr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle jeq-a, ngaq-anr cawdzaq lar-eu jeq, guqdzaq lar-eu jeq keuvle jeq-a laer, iqbax naf-eu, iqbax anr-eu, zaftaq-euq iqbax tiqjeq navjav nar, yurdov laf-awr iqbax sharpyaeq-awr nae ghawqshaq gaq-eu jeq hageuf-awq arlawq. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 aer-eu, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu jeq zaf taef-a. Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Arlawq, aqjox-aer jawf, aqjox-aer doer, aqjox dza, aqjox ghae-eu iqbax mrtaq-euq jav khawf, tiqghaq-iq maqsiq nya khawf, Miqyaer siqnya-eu mirnae aerdov laf ngae tiqjawr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, siqnya taq-euq maqbur-or, siqnya taq-euq maqli-or, nawr aerdov laf gar dawqluf ma laer Miqyaer nawq-anr dawqluf mae de. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Aqdui laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr, aqdui-euq yawqha iqbax aerdov ngae tiqjawr, Miqyaer iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, maqtsaq maqdawr dawqtawvluf tsiqshawr naeq ma. Tiqpav nav deuq laer maqaer-a de. Myaqmyaq ni laer maqngeur-a de. Dawqtawvluf jer, dawqtawvluf aer sher. Aqmeq. Teumirnae, haeq dawqtawvluf bi tsiqshawr nae, ngar yawlaeq anr le, iqbax naf-euq khoer lawr, รู้สึกผิด khoer bitseuv dzae-aq Miqyaer nae. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 19. Ghaqkhaer Pawrluv maqngeur, ghaqkhaer Beqtuvluv, ghaqkhaer Beqtuvluv dawqmaeq maeq ngae tiqpov aer-eu, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax sifdzae naeqlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lavshuif-eu aryamq keuvle taef-a. Haleluya! Teumirnae khoerjeq lawr, iqbax maqpyaeq nar, iqbax maqaer dov nar iqbax maqpyaeq nya. Iqbax aerdov nar iqbax pyaeq-awr, iqbax pyaeq ghaq-eu taef-aer maqngeur, lavshuif-eu jeq, maqmuiq-eu jeq lavmuiq-eu, maqshawr-eu jeq lavshawr-eu, maqzif-eu jeq lavzif-eu, yawoer oe-ir-euq caer-ir-eu khoer lavshuif naeq-eu aryamq keuvle taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Teumirnae Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-eu garkawv nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Nuinanq nuiyu-euq lafkhoer laeq-ir-euq laeqbymr tawv-eu-aq, iqbax naf-eu garnae buq-ir-eu garma mae. การยอมรับผิดด้วยความถ่อมเป็นทางรอดจากความรู้สึกผิด Arlawq, ardov bawqbawq, aqyawfmaf nuima lafkhoer iqbax nafluf-aq, aqyawf-euq aqnyir Yorsaev-anr mrnaeq-eu khoer, arlawq, Ardanqbae-eu deuvma 44 deuvzaq 14-anr nae gui ghae ma. Yurdav hawr-eu aqyawf-euq maernmr Yorsaev-euq nymr-anr oekeuv ngae, Yorsaev irkanr jawrluf-a siq. Aqyawfmaf Yorsaev-euq maeqshi mirtsa gabyav ghae-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjeq mr-eu le? Ngar lof-aer ghae-eu tsawrhaq jaqmawr mawrnya laer nawmaf maqsiq nya-eu le lor. Khoerngae, Yurdav aer-eu, Ngamaf-euq sanqpaq-anr aqjeq aerkhof nmr. Ngamaf aqjeq par ngaeq nya-eu. Ngamaf maqlaeq laer aqjox-aer bidov lar nmr. Miqyaer nae nawq-euq kuirlaf-euq yawlaeq yawca povmawr-euq nga. Hae, ngamaf sanqpaq-euq zaqkhav, ngamaf hawr-eu khmqmaq bi povmawr-euq ghaq heugar jawrluf ma. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Ngar nawmaf-anr tiqjeq ghae nae-iq teulof-aer maqjanr naeq. Aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer khmqmaq bi povmawr-euq ghaq taef-aer ngaq-euq zaqkhav bigeuf yaf ma. Nawmaf deuq-aq, nawmaf-euq aqda jawr-eu gar yawmuiq-aer ghofdav ler-awq. Arlawq, teumirnae garpaer-anr taemir-awr, Beqyaqmiq-eu caer paerzanr Yorsaev-euq pyur khmqmaq anr nga laer bi povmawr nae, Irjirtuv meuq-anr par sheuqkhof lef-awr Yorsaev maeqshi lekeuv ngae, Yorsaev narhaq nae, Nawmaf teu aqjeq janr le teu laer gar yawmuiq khawf yawdoer janrgeuf-a. Arlawq, aqyawf-euq ardov bawqbawq lafkhoer anr-eu yawdoer anr nga siq laq laer, lafkhoer anr-eu jeq bidov lar-eu laer. Aerkhawf heu ngae aqjeq nga, aqyawf aqjeq tser mr mawf la laer heupov, aqyawf-euq maernmr bawqbawq aqnyir ghaq-anr gaq nga laq, aqda ghaq-anr gaq nga laq laer tser mr mawf-eu khoer, tser mr haw ngae, aqjeq nga. Aqyawfmaf, arlawq, Yurdav ghaq, Yurdav ghaq haeq gar nae nar de, aqdir aernar Yurdav ghaq ardov dov saq maqngeur-a. Aerkhawf Yurdav ghaq haeq heugar nae nar tsawqdav-ir lar mae. Aqyawf laeqbymr tawv-eu nuima khaqduq ni turlar-eu arlawq, dzeurlaf ngae-aq aerma aqyawf ghaq mae. Yorsaev-anr anqdzaq-eu ghaq, arlawq, pyur 20 byav khoer duqkhanq-anr nae gheudov-awr nae anqdzaq-eu ghaq. Nar aerkhawf haeq heupov-aq, Yurdav aer-eu, Ngamaf laeq-ir mir-a, tiqjeq maqpar pyaer nya mir-a. Miqyaer nga Miqyaer, Miqyaer nae ngamaf mrlaeq taq-euq khoer povmawr-eu nga. Aerma, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer yawlaeq anr-eu khoer lawr, Yorsaev-aer janrnaeq-eu khoer haeq heugar nae dovlar mae. Heupov janrnaeq-eu navmaqtser-aq, dzeurlaf ngae janrlaeq taq-eu jav-eu haeq heu nymr pov baqdanae panmaeq dovlaf-awr nae, Yurdav aer-eu, Hae, Khmqmaq bi povmawr-eu Beqyaqmiq-eu gar jawr taef-aer maqngeur, ngamaf yawqghaq navluf nawq-eu zaqkhav geuf ma. Nar Yorsaev aernaeq nga, nawmaf deuq-aq ghofler nya taef-a. Mrbanq-eu Beqyaqmiq taef-aer heugar bijawr yaf ma laer aernaeq. Mirnae heugar nae dzawgeuf-eu arlawq, Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-eu laer ghae mae arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nuinanq nuiyu-euq lafkhoer laeq-ir-euq laeqbymr tawv-eu-aq, iqbax naf-eu gar nae buq-ir-euq garma mae. การยอมรับผิดด้วยความถ่อมเป็นทางรอดจากความรู้สึกที่ผิด arlawq. Ngamaf Miqyaer nae povmawr-eu nga. Ngamaf-euq yawlaeq-anr Miqyaer nae aerma tae miler-eu nga. Ardanqbae-eu deuvma 44 deuvzaq 16 lafkhoer Yurdav aer-eu, Miqyaer nae nawq-euq kuirlaf-euq yawlaeq yawca povmawr-euq nga. Hae, ngamaf sanqpaq-euq zaqkhav, ngamaf hawr-eu khmqmaq bi povmawr-eu ghaq heugar jawrluf-eu ma. Khmqmaq bi povmawr-eu ghaq taef-aer maqngeur, ngamaf aqyawf-euq ardov bawqbawq khawf heugar jawr ma. Nawq-euq zaqkhav yageuf-eu nga, maqghae nya nga, geuf taef-a laer laeq-ir-euq laeqbymr tawv-euq mae. Arlawq, arhu 20 khof khawf lar ngae lawnmr aqjeq-a. Beqyaqmiq aqjeq janr le nawr le-eu, nawr khoeq mae gar bijawr yaf nga, ngamaf ghofler ma de laer ngeur duq arlawq. Aerkhawf heupov-aq maqngeur-a. Aqli-or, jov pyeuflar maqsiq nga heu-aq, nawr taef-aer maqbi taq, ngamaf jir nawq nae jawr ma de, nawq nae daq ma, taqguv taqguv ler-or, ngamaf nawq-anr maqbi dzae laer aernaeq-eu ngeur duq arlawq. Heugar Yorsaev hawmawr luf-eu mae arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 5-anr nae 6 keuvni aer-eu, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuima nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Arlawq, hae, Yurdav hawr-eu aqyawf ardov bawqbawq heupov-aq, nuinanq nuiyu anrlar-eu mae. Sanqpaq-or, maqghae nya mir-a, maqcaev maqmyawf maqshuir. 2 Gawrliqtu deuvma 7 deuvzaq 9 aer-eu, Ngar nawmaf-anr bi noeqshaq-eu mirnae, heu-aq ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu sanqbof nga de. Arlawq, aqyawf dawqkhav ngaeq-awr nae maeqnaeq ngae, Gawrliqtu Kalizaq armur nuima cawvlar paq-aer ngaeqnaeq nga. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr aernar, aqyawfmaf noeqpov noeqpar daefpov daefpar parlar muiqlar. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv bof ghae-eu arlawq, Ngar nawmaf-anr bi noeqshaq-eu mirnae, nymq mr ngar laqkhaq caer-eu maqngeur. Nawmaf noeqshaq-eu khoer baqdanae, noeqpov noeqpar-euq mirnae laqkhaq caer-eu mir-a. De, aqyawfmaf Gawrliqtu Kalizaq armur noeqshaq-eu mae. Noeqshaq-eu baqdanae, aqjeq-a, aqyawfmaf noeqpov noeqpar daefpov daefpar-euq mae. Khoermirnae, daefpov daefpar-euq mirnae laqkhaq caer-eu le laer ghaqkhaer Pawrluv aer mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui shaq gar, aqdui zanq gar, aqdui-anr navler gar laqkhaq maqcaer-a. Aerkhawf navler-euq baqdanae parlar-eu gar, parlar-euq baqdanae Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Aqmeq. Nawr yapuq yamawr-eu teu, arlawq nawq-anr keuvle teurle-eu teu, coeqlar deuqlar narlar nya mae nawq. Aerlawq hawrkhawf ni-eu, narlar-eu baqdanae parlar nar, parlar-eu baqdanae Miqyaer nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu mae. De teumirnae, nawq-anr tser mr-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-anr sharpov-awq, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Arlawq teu-aq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, nymrpov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, daefzir muiqlar parlar-euq nga laer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วนั้นเห็นได้จากความรักที่มีต่อคนรอบข้าง Nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq ma laq? Nawq-euq aqma, nawq-euq aqda, nawq-euq ardov aryuif, nawq-euq aqnyir, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr, nawq-euq sanqbof jawr tsawq-anr, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer gar mr taf-eu tsawrhaq-anr, nawq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq-anr nawr gaq ma laq? Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar hawngae tiqjawr, nawr daefzir parlar-eu maqparlar-eu siqlar mae. De, teumirnae, haeq heugar Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr tser mr mae. Dawrcoeni ngaeq-eu nga laq? Hawr-eu yawqha-euq aqda-anr ghawqshaq gaq, yawqha-euq aqnyir-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya lar nga laq laer. Nawr lawr nae, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya ma laq? Khoerjeq daefzir parlar maqparlar daefpov daefpar-eu-aq, nyiq jeq-anr nae siqlar laer aqdui tiqmaf tiqpov par dzawr yaf ma lawr lawr. Miqyaer-anr guf-eu garnae hawr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr gaq-eu garnae. Nar teumirnae, hae, Sanqpaq Yeqsur nuima aqdui-anr bi taq mawf-eu aqjox nga laer, Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 39-eu heu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq, 10 dawq khoer, Yurdav tsawrhaq 613 dawq lavpyeuf-a. 10 dawq khoer 613 dawq lavpyeuf-eu khoer Sanqpaq Yeqsur yawf-awr nyiq dawq taef lavpyeuf-a. Tiq, Miqyaer-anr gaq-awq. Nyiq, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Teumirnae daefzir muiqlar parlar-euq haeq gar nae mawrlar mae. Miqyaer-anr guv-awr dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae, Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 39-anr keuvni gui ma. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Deq khoerjeq Miqyaer-anr guv-eu-aq tiqghaq-iq maqmawr nya. Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu-aq tiqghaq-iq maqmawr nya. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu khoer, daefzir parlar-eu khoer aqgeu gar nae mawrlar laer aernar, haeq nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaqnya-eu gar nae mawrlar mae de. Teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, daefzir muiqlar parlar-euq nga laer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วนั้น เห็นได้จากความรักที่มีต่อคนรอบข้าง Tivmorseq deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, tsawrhaq tiqghaq yawqha-euq tsawrhaq-anr ngaeq maqghae uqtaf, yawqha-euq nymrkhanq-eu zaq-anr keuvni ngaeq maqghae nar, jan-eu jeq-anr byaer-awr, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq navmaqtser doe-eu mae. Yaerbof heudeuq aer-aq, nawr Kalizaq ma laer aer-eu khawf, yawqha paeqzaq-anr ghawqshaq maqgaq nar, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser doe-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae nawr Kalizaq geuf ma, Miqyaer-euq zaq pyeuf ma laer aqgeu gar nae siqlar la aernar, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawqha paeqzaq-anr arnavni gaq-eu gar nae mawrlar-eu mae. Nawr nawq-euq paeqzaq-anr arnavni gaq le. Nawq-euq paeqzaq-anr gaq-eu, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu teu-aq, nawq-euq daefzir muiqlar parlar-euq nga laer bimawr lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 17 aer-eu, cawq-aq yawqjawr navluf gaq-awr, maernmr-aq shaqzanq cawq pi-eu gharduq daefle-euq mae. Dzeurlaf ngae, Yorsaev-euq maernmr bawqbawq-aq, Yorsaev-anr maqgaq. Yorsaev-euq maernmr ardov deuq-aq, aqyawf-euq aqnyir-anr maqgaq. Teumirnae Yorsaev tsermr haw mawf-eu mirnae, arlawq, aqyawf-euq pyur khmqmaq khoer Beqyaqmiq-euq caer pae zeur maeqkhaeq-anr dawv-anr nae taemir-euq mae. Arlawq, teumirnae, hae, taemir-awr nyiq-aer of keuvle nar, Yorsaev aernaeq mae lawr, nawmaf teu aqjeq janrghae laer. Nar, Yurdav ngaeq tsaflef mae de nymq-mr de. Yurdav aer-eu, hae, ngamaf khmqmaq bipov mawr-eu ghaq taef-aer maqngeur, ngamaf khawf nawq-euq zaqkhav geuf ma laer aer-awr nae, Yurdav arlawq uqsoe aer-eu lof-aer, aqdir aernar aqyawf ha maernmr nae aqyuif yuif saq ghaq maqngeur-a de. Oeq ghaq tiq ghaq siq. Aqyuif yuif saq ghaq Lurbeq laer kur-a. Lurbeq nar, Lurbeq nae teq le nar Smrmoq, Smrmoq nae teq le nar Leqbir, Leqbir nae teq le nar Yurdav aqyawf oeq ghaq tiq ghaq. Teumirnae haeq gar nae dzawgeuf-eu tiqjeq, ngar heu dzawgeuf-eu heu tiqjeq yurdov laer aer-eu maqdov lar khawf tiqjeq maqngar nymq nae aernaeq ma hae. Yurdav aqyawf oeq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu khawf, ardov deuq-anr ardov dovnaeq nya. Aqyawf nuima taq-eu tsaq-eu mirnae. Teumirnae, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu teu-aq, arkhof-anr nae taef-aer maqir nga. Nuima taqnya-eu gar nae ir nga laer byacaevni mawrlar. Hae, Yurdav aqyawf oeq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu khawf, ardov deuq-anr ardov dovnaeq-awr nae nar tiqjeq dzaq-anr ya aer nar, Yorsaev-aq Yurdav-euq aqnyir pyeuf-a siq. Aerkhawf Yorsaev-aq, aqyawf ha maernmr yawqha paeqzaq mazaq-anr ardov dovnaeq-eu ghaq, aqda danaeq-eu ghaq parpyeuf gar parmawr lar mae. Teumirnae de, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav-eu heu-aq, arkhof-anr nae taef-aer maqir nga. Nawr Miqyaer-anr jan-awr nae nuima taqnya-eu gar nae ir nga. Arlawq, Ardanqbae-eu deuvma 44 deuvzaq 18-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yurdav Yorsaev-euq dawqpae le-awr heulof-aer aer-euq mae. Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-euq sanqpaq-euq maeqshi nawq-euq kuirlaf-anr heumyav dawq bingaeq naeqlaf sher. Khoeruqtaf, nawr nawq-euq kuirlaf-anr nuima taqpaer naeqlaf lawr. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, paqlawr lof-aer dur-eu mae. Dzeurlaf ngae, nawmaf aqda maqngeur nar, maernmr jawrle siq laq laer, ngaq-euq sanqpaq nawq-euq kuirlaf deuq-anr narhaq haw-euq mae. Khoerngae, ngamaf, ngamaf-euq sanqpaq-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq ma. Ngamaf mawq-ir-euq aqda jawr ma. Khoeruqtaf, aqyawf mawqle-euq gar hawr-eu daefle-euq zaq tiq ghaq jawr ma. Aqyawf-euq ardov-aq, shirdzeur-awr, aqyawf naeq-aer tiqma bawzaq aqyawf tiq ghaq dzerlar-euq taefmae. Khoermirnae, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr gaqdui dui-eu mae. Mirnae, Yorsaev-euq maeqshi le-awr nae Yurdav ngaeqlar-eu nga arlawq. Yurdav Yorsaev-anr aqjeq laer kur-aq laer, aqnyir-or laer kur mae-aq? Aqjeq laer kur-aq? Sanqpaq-or, khoer-euq maeqshi, aqyawf maeqshi ghawqbyav-euq mae laer aertaq khoer-aq, Yorsaev-anr mawrle-euq jeq pyeuflar-euq mae arlawq, byanlar-euq mae. Sanqpaq-or, ngaq-anr cuiv bingaeq naeqlaf sher laer shar-awr aer-awr nae, nawr-aq paqlawr lof-aer dur mae laer aer-eu teu-aq, hae, Yorsaev aqsurghaq-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a laer, Sanqpaq Yeqsur, nar heu tiv-aq paqlawr-aq Aqda Miqyaer-anr toeqmaeq-a de. Yeqsur-aq Aqda Miqyaer lof-aer dur mae. Miqyaer-euq zaqyo mae, Miqyaer-euq zaqmar mae. Aqmeq. Teumirnae Aqda baoq khar anr lof-aer zaqyo khawf anr mae. Miqyaer baoq khar anr lof-aer Yeqsur khawf baoq anr mae. Paqlawr baoq anr lof-aer Sanqpaq nawr khawf baoq anr mae laer aermawf-eu khoer-aq, teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe ngae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr maqya ngae-a. Aqyawf-aq mqbae mir baebae-eu baoq huiq-eu Miqyaer-euq artiv jawr-a. Nar khoertaf nar, Yurdav dzeurlaf ngae-euq garkawv arlawq, Yorsaev nae aqyawf ha maernmr aernaeq-euq garkawv nar, aqyawf ha maernmr nae Yorsaev-aer janaeq-euq garkawv par ja pov naeq nga arlawq. Aqnyir ghaq heu tiq ghaq taf maqdzer lar-a. Khoerjeq tiqma bawzaq-anr nae-aq, aqjeq mirnae aernar, aqnyir heughaq-euq ardov-aq aqjeq laer shirdzeur-awr, teu ngae-aq Yorsaev gurkhav lef mawf-eu, maqshir-a-iq, ngar garjawr ma-iq, ngar Yorsaev le heu ngae nae aerdov naeq mawf dur arlawq. Aerkhawf aqyawf nuima lafkhoer dzanqtaeq taq-awr nae, ghawqmya ghaq noeq-aq, Sanqpaq Yeqsur shirbyov-a laer noeq-a. Gawr laqbuiq mirkhanq-anr de laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ler ngae, ngamaf khawf siqnya ma laer aernaeq lar, ngar le baebae ngae pov arlawq. Haer siqnya ma-aer janaeq laf sher aernaeq nar, khoerba Irsaqleqlav mirkhanq-anr daefle-awr nae binyaef-awr nae-euq darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae bi bafpanq-aer maeq jeq lawr laer. Haer, jir-a laf aernar, haer maqjir-a jov ghae-eu bafpanq-aer ngae keuv-aer jir mya. Nar ngar aernaeq, maqjir-a siq, maqjir-a siq. Bafpanq-ir-euq smq nan nar ghofdaef lar-euq mae. Ghofdaef lar nae iqnan keuvni daefluf-eu mae. Maqshir byov-aq, maqshir byov-aq, maqshir byov-aq. Aqmeq. Arlawq, aqdui aqyawf-anr maqsiq nya-eu siqlaw hawr khawf, aqyawf aqdui-anr siqnya jir taq-awr, aqdui aqyawf-anr maqmawr nya khawf, aqyawf aqdui-euq daefzir khartaf-eu yawqjeq navluf mawrnya jir luf-aq. Aqmeq. Yurdav Yorsaev-anr par janaeq-eu 21-anr, khoernar, nawr nawq-euq kuirlaf deuq-anr aer-eu, ngar ngaq-euq myavnuiv nae aqyawf-anr yamawrni, aqyawf-anr ngar jawrgar sheuqle-awq, Beqyaqmiq-anr sheuqle-awq laer Yorsaev nae aqyawfmaf-anr aernaeq-eu janaeq nga lawq. Khoerngae, ngamaf ngaq-euq sanqpaq-anr heulof-aer aernaeq-euq ma. Zaq khoerghaq aqyawf-euq aqda-anr nae maqghawq-ir nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqyawf-euq aqda-anr nae ghawq-ir nar, aqyawf-euq aqda shir taef-a. Khoerngae, nawr nawq-euq kuirlaf deuq-anr aer-eu, nawmaf-euq aqnyir nyir saq ghaq nawmaf naeq-aer maqoe ka nar, nawmaf ngaq-euq myavpyawq maqpar yamawr-ar. Khoermirnae, ngamaf nawq-euq kuirlaf ngaq-euq aqda jawr-eu gar ghofdav ler ngae, ngaq-euq sanqpaq-eu dawqdeuq aqyawf-anr dzawrnaeq-euq ma. Khoernar, ngamaf-euq aqda aer-eu, ghof-ir-awr, aqdui-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr uicuiv par zeur laf-ir-awq. Aerkhawf, ngamaf heulof-aer aernaeq-euq ma. Ngamaf taef-aer maqir nya. Ngamaf-euq aqnyir nyir saq ghaq ngamaf naeq-aer bi ir nar, ngamaf ir ma. Aqjeq mirnae aernar, aqnyir nyir saq ghaq ngamaf naeq-aer maqir nar, ngamaf tsawrhaq khoerghaq-euq myavpyawq maqmawr ler nya. Khoerngae, nawq-euq kuirlaf ngaq da ngamaf-anr aer-eu, ngaq-euq miqzaq ngaq-anr zaq nyiq ghaq bawnaeq laf-eu taefmae laer nawmaf siqnya-eu mae. Khoernar, tiq ghaq-aq, ngar jawr-eu gar nae dov-ir-awr, aqyawf-aq, aqdir bi gheu pav bi shar jir-euq nga laer ngar aer-euq taf nar, nymq-mr keuvni ngar aqyawf-anr maqya mawr-a siq. Heughaq-anr khawf, nawmaf ngar jawr-eu gar nae par sheuqghae-awr, maqmuiq-eu tiqjeq paq aqyawf-euq khoertav keuvle nar, nawmaf uqduq pyur lar-euq ngaq-anr ghawqshaq-aer shir-eu mirkhanq-anr sheuqka ghae-eu laer ngar. Yurdav aqyawf da garkawv Yorsaev-anr janaeq-eu arlawr. Yurdav janaeq gar Yorsaev narhaq narhaq-aer jawr ngae tiqjawr tiqjeq siqler-eu, Yurdav ardov bawqbawq-eu danzar ngaeq law nar, aqnyir ghaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr nya, aqda-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr nya laer Yorsaev-anr siqler-euq dur arlawr. Teumirnae gar nae Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, daefzir muiqlar parlar-euq nga laer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae siqlar-euq mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วนั้น เห็นได้จากความรักที่มีต่อคนรอบข้าง Nawr, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq garkawv aqjox-aer ja le. Yawdoer-a khoer-a, jeq maqmuiq-a, cawq navmaqtser dzaq coer-a, mr maqmr nanr gar nae cawq navmaqtser yuf coer-a, yawsar tov-a, yawkuir puv-a, kharngeur jeq yawkawr geufmawf-a, yawf nuikhanr taef-aer geuf-a laer aer-eu, aqcawq nawq-euq garkawv khoerlof aer-eu jeq laf laq? Nawr aqcawq-euq garkawv khoerlof aerluf le laq? Aqyawf-euq daefzir muiqlar parlar ni nawr aqjox cawba luf le. Hae, deuvma 44 deuvzaq 18-anr, Yurdav Yorsaev-anr aernaeq arlawr, Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-euq sanqpaq-euq maeqshi nawq-euq kuirlaf-anr heumyav dawq bingaeq naeqlaf-awq. Uqshoe aer-eu lof-aer, Yurdav aqnyir, arlawq, aqnyir pyeuf-a. Zaqyo 12 ghaq jawrgar nae oeq ghaq tiq ghaq aqyuif saq maqngeur. Aerkhawf aqyawfmaf-euq danzar dan-awr nae Yorsaev-anr ngaeqnaeq-euq mae arlawq. Ardov ghaq lof-aer pyeuflar-eu mirnae arsaq saqlar ngae aqjeq-a, aqyawf-euq daefzir lawrnaeq ma laer aer-eu lof-aer, aqyawf da-anr aernaeq-eu lof-aer Yorsaev-euq maeqhu maeqshi aer mae. Aerkhawf aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq ma aer-eu lof-aer aqyawf-euq mawrdo maqya lawrnaeq-a. Aqyawf-euq zaq hawr uv pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur daefle ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo marmarni ya lawrnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, aqyawf nae ngaeq-eu dawq heu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq, yaerdan-eu dawq lof-aer dur-eu mae arlawq. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 9 hawr-eu 11 aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngar yawshaef-euq lafkhoer jawr ma laer, ngar yawshaef-euq lafkhoer jawrluf ma laer aer-eu khawf, aqyawf-euq maernmr-anr byae nar, aqyawf yawzanr-euq lafkhoer jawrluf-a siq. Yawqha-euq maernmr-anr byae-eu tsawrhaq yawzanr-euq lafkhoer jawr-awr, yawzanr-euq lafkhoer canluf-eu mae. Yawzanr khoer aqyawf-anr myavbaef bibaef-ir-awr, aqyawf aqgar irluf-eu le laer maqsiq nya. Aqyuif aqnyir byaeluf nar, Miqyaer naeq-aer maqcawq nya siq, Miqyaer-euq zaq maqngeur nya siq, Miqyaer naeq-aer maqgawq nya siq, Miqyaer aqyawf naeq-aer maqjawrluf nya siq. Teumirnae aqyawf myavbaef baef-ir-awr aqgar irluf-eu laer siqnya ma laq? Shiqbuir lanma-anr lawr, yacawv-ir gar lawr, yashir gar. Teumirnae nawq-euq daefzir-anr tsermr hawsher. Nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr arnavni noeqpoeq-awr arnavni gaqnya-eu le. Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 17 uqshoe gui khawf tiqpov par gui ma. Cawq-aq, yawqjawr navluf gaq-awr maernmr-aq, shaqzanq cawqpi-eu gharduq daefle-euq mae. Haeq nymr pov, Beqyaqmiq aqnyir nyir saq ghaq bi kalanr taq-eu, bi nyaef byov yaf-eu, aqjeq ya keuvle law maqsiq. Aerlaw hawrkhawf, Yurdav hawr-eu ardov bawqbawq-aq maqgeuf. Aqyawf taef-aer maqbi shaq, ngaq ha jir shaqdanq ma, aqnyir ghaq-anr ghawqshaq gaq nya laer, aqyawfmaf dawqpae jawr-eu aqyawf aqnyir ghawqshaq gaq-eu siqnya lar nga. Aerkhawf dzeurlaf ngae 21, 22 khof dzeurlaf ngae-aq, aqyawfmaf mae, Yorsaev-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-eu, nyaef-anr, duqkhanq-anr nyaef-anr naeq-eu, nyaefdov-awr, jeqgaf gaf-eu tsawrhaq-anr anqdzaq-eu. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 13. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq cawq-eu gharduq, yawqha-euq zir shirdan-eu navmaqtser huiqdzaeq-eu tsawrhaq-euq gaq-eu jeq maqjav. Ardov bawqbawq aqyawfmaf shirdan nya nar shirdan, shaqdan nya nar shaqdan laer. Aerkhawf uqshoe aer-eu lof-aer aqyawfmaf maqya shaqdan-a. Aqyawfmaf-euq, aqyawf-euq Yurdav-euq zaqdeuq, zaq hawr-eu pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur yashir dan-euq mae. Arlawq, teumirnae haeq heugar nae mawrlar-eu tiqjeq-aq, Yorsaev-anr siqlar mawrlar-eu tiqjeq-aq, ngaq-euq ardov bawqbawq muiqlar nga, parlar nga, aqda-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya lar, aqnyir-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya lar nga laer yamawr-eu mae. Arlawq, teumirnae teu-aq, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, daefzir muiqlar parlar-euq nga laer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วนั้นเห็นได้จากความรักที่มีต่อคนรอบข้าง Teumirnae nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae, nawr nawq-eu daefzir muiqlar parlar-eu nga, Miqyaer-euq zaq nga laer bi hawsiq law de. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq. Arlawq, Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq. Yawdoer janrgeuf-awr muiqnaeq laf-eu-aq, yawmuiq janrgeuf-awr doernaeq laf-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. คนที่ทำเป็นร้ายแล้วดีกับเรา ก็ดีกว่าคนที่ทำเป็นดีแล้วร้ายกับเรา De tiqkawv lof-aer guihaw ma de khoerjeq, Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq jeq laer tiq nyiq smr, yawdoer janrgeuf-awr muiqnaeq laf-eu-aq, yawmuiq janrgeuf-awr doernaeq laf-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. คนที่ทำเป็นร้ายแล้วดีกับเรา ก็ดีกว่าคนที่ทำเป็นดีแล้วร้ายกับเรา Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer maeqpar naeqlaf-eu jeq-anr taqhaw doer. Aqyawf nawq-anr daeqdaeq-aer maeqnaeq laf-eu gar khawf ghaq taqpaf-ir. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr maeqpar naeq-awr, aqyawf-euq zaq laer hageuf-eu yawqghaq navluf-anr diqdiq-aer maeqnaeq-eu mae. Teumirnae maeqpar naeq-eu การลงวินัย diqdiq-ir maeq-eu teu-aq yawdoer-anr dur-a. Yawdoer janrgeuf-eu arlawq. Aerkhawf aqjeq ghae-eu diqdiq-aer maeq-eu, bimuiq lar-eu laer, bipar lar-eu laer, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer, yawcav jeq bidov lar-eu laer arlawq. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1 heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae Gaqlaqtiv tsawrhaq-anr arnavni dawqkhav ngaeqnaeq nga aernar, Gaqlaqtiv-anr jawr-eu aqdzawq argan deuq-or, Yeqsur Kali lafyaq-eu khoertav bi tafsaef-eu khoer, nawmaf-euq myavkhaeq byacaevni jav-eu khawf, nawmaf yawtsaq yawdawr-anr maqnarhaq geuf paq-aer aqsurghaq nae bishuir tawv-euq le. Arlawq, yawdoer dur-aq aqdzawq argan laer bidaeq-eu. Aerkhawf aqyawfmaf janbanq janlaeq-ir luf-eu mirnae, maeqbanq-eu deuq-anr cantae-ir luf-eu mirnae, khoerlof-aer mirnae, Gaqlaqtiv deuvma 4 deuvzaq 16-anr ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv tsawrhaq-anr paraer naeq-eu, nymq-mr ngar nawmaf-anr yawtsaq yawdawr jeq aernaeq-eu mirnae, nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq pyeufshaw-eu la lor. Ngar aernaeq nya, nawq-anr yawtsaq yawdawr ngaeqnaeq laf-eu jeq, ngeur-eu jeq ngaeqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr taqpaer. Yawdoer-anr dur-eu khoer, yawdoer janrgeuf-eu gar taqpaer. Aerkhawf aqsurghaq-anr yanr aernar, yawmuiq janrgeuf-eu gar yanr arlawq. Hae, Yorsaev yawdoer ya janrgeuf-eu mae. Yorsaev aqyawf-euq maernmr bawqbawq gharduq yawdoer janrgeuf-eu mae. Aerlawr khawf, aqyawf yawmuiq jeq bidov larni janrluf-eu mae arlawq. Ardanqbae deuvma 44 deuvzaq 30-anr nae tiq nyiq smr. Khoermirnae, ngar nawq-euq kuirlaf ngaq Da jawr-eu gar ghofler ngae, zaq khoerghaq ngamaf naeq-aer maqjawr nar, aqyawf-euq daefzir-aq, aqyawf-euq zaq khoerghaq-euq daefzir naeq-aer kafdzanq taq-euq mirnae, zaq heughaq ngamaf naeq-aer maqjawr ngae, maqjawr nga laer aqyawf yamawr ngae, aqyawf shir taef-a. Khoermirnae, nawq-euq kuirlaf deuq, nawq-euq kuirlaf ngamaf-euq Aqda-anr uqduq pyurlar-euq gar nuinoeq shaq-eu lafkhoer, shir-eu mirkhanq-anr sheuqka ghae-eu laer ngar, nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngar, zaq heughaq-euq gharduq ngaq Da-anr ngar kamq taq-euq ma. Ngar aqyawf-anr nawr jawr-eu gar maqsheuq khuf laf nar, li-eu maqbaw ni laeqbymr khoer-anr ngar tawv ma. Khoermirnae, nymq-mr nawq-euq kuirlaf-anr zaq heughaq-euq danzar bijawr-awr, ngaq-euq Sanqpaq-euq zaqkhav bigeuf naeqlaf-awq. Zaq heughaq-anr-aq, aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer bi ghofler-awq. Aqjeq mirnae aernar, zaq heughaq ngaq naeq-aer maqghofler nar, ngar ngaq Da jawr-eu gar aqjox-aer ghofler-euq. Khoerlof-aer ghofler nar, ngar ngaq Da-euq khoertav yawdoer jeq keuvle-eu gar yamawr paq laer guv mir-a. Hae, Yurdav aqyawf-euq daefzir shaqdan ma jer, shirdan ma jer, zaqkhav geufdan ma. Aqnyir ghaq maqghofler nar maqghofler. Aqnyir ghaq ardov bawqbawq nae bi ghofler-awq. Aerkhawf ngar jawr yaf ma. Tiq ghaq taef-aer yageuf nar ngar geuf yaf ma laer aernaeq-euq mae. Heulof dovlar ni-aq, Yorsaev yawmuiq khawf yawdoer janrgeuf-awr nae yawmuiq jeq bidovlar-eu laer laejae-eu lafkhoer mae. Arlawq teumirnae, garnae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq-a laer, yawdoer janrgeuf-awr muiqnaeq laf-eu-aq, yawmuiq janrgeuf-awr doernaeq laf-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. คนที่ทำเป็นร้ายแล้วดีกับเรา ก็ดีกว่าคนที่ทำเป็นดีแล้วร้ายกับเรา Arlawq Yorsaev heu ngae-aq yawdoer dur mae. Aerkhawf ni, arlawq aqyawf janrnaeq-eu khoer yawzir yawghae yawtsaev yawlaev-anr dur-a. Arlawq Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 6 aer-eu, cawq nae lavnar naeqlaf-eu jeq-aq, sarjax pyeuf-awr, muiq-eu tsawrhaq-euq maeqshaw-aq, aqdzawq ardzaeq dzeur-eu mae. Cawq nae lavnar naeqlaf-eu teu-aq, nuima lavnar naeqlaf-eu, ngaeqnar naeqlaf-eu teu-aq, sarjax pyeuf-a jeq, yawmuiq jeq pyeuf-a. Sarjax bizif ni, sarjax-eu lafkhoer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf muiq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq janrnaeq laf-eu teu-aq, ardzaeq dzeur-a, maqmuiq-a, taqjan ler taqtawv ler. Khoerjeq Lurta garkawv-anr hawngae tiqjawr, Lurta-aq Nawrmi-euq aqtsu nga. Nawrmi-aq khaqdzerzaq khawf bishir-awr, zaqyo nyiq ghaq jawr-eu miqzaq sheuq-eu nar, zaqyo nyiq ghaq lof shir-awr, Nawrmi aqyawf mawrdo hawr aqyawf aqtsu nyiq ghaq taef dzerlar nga. Tiq ghaq nga laer mae, Lurta nar tiq ghaq nga laer mae, Orpar, yawcaeq parlar nga arlawq. Orpar laer kur heughaq arlawq, Nawrmi aernaeq nga, hae, aqtsu-or, yawqha nymr ghofler-awq, ngaqli aqnyaf shirdzeur-euq mirnae laer aer-awr nae, nar, ardanqbae nga maqghofler maqghofler aer mae nyiq ghaq lof. Aerkhawf ghofler-awq, ngar zaqyo aqjox par jawrle nya, khaqdzerzaq maqjawr-eu mawq-ir shaw-eu. Nar, khoerngae tiqjawr, aer ngar gui ma. Khoerngae, aqyawfnyaf yawkhav-aer tiqpov par ngoer-awr, Orpar-aq Nawrmi-anr maeqshaw shaw-awr ghof-ir-euq mae. Aerkhawf Lurta-aq Nawrmi-anr byarcuf taq-euq mae. Byarcuf taq-eu taef-aer maqngeur, Nawrmi naeq-aer ghoflar-eu mae. Maeqshaw shaw ghaq hawr byarcuf ghaq geu ghaq muiqdzaeq nya. Maeqshaw shaw khoer-aq yawmuiq-anr dur mae. Arlawq, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq caev ghof shaw. Nar maeqshaw shaw yawmuiq-anr dur gar nae puiq-awr muir-eu ghaq aqsurghaq parmawr la. Lurkaf deuvma 22 deuvzaq 48-anr, khoerngae Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Yurdav-anr aernaeq-eu, Yurdav-or, nawr maeqshaw shaw-awr tsawrhaq-euq zaqyo-anr anqdzaq-eu ma laq? Arlawq, yawmuiq janrgeuf-awr yawdoer janr-eu. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 27-anr nae 28 lafkhoer tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf laefpyur taq-euq lmqbymr-anr dur-eu mae. Lafnyir paw hawmuiq-eu khawf, lafkhoer paw-aq, shir-euq tsawrhaq-euq shaqyoeq shaqlaf hawr-eu jawflaf ni ghae-eu yawqjeq navluf tiqbyan ni anr-eu mae. Nawmaf khawf khoerlof-aer dur-eu mae. Lafnyir paw aqcawq-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq lof-aer dur-eu garnae, lafkhoer paw-aq, yawmuiq janrgeuf mawf-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Maqtaeq deuvma 23-eu gar yawmuiq janrgeuf-eu, yawmuiq janrgeuf-eu laer shif pov byanni aertaq. Yawmuiq janrgeuf-eu teu-aq maqmuiq-a. Aerkhawf, yawdoer janrgeuf-awr nae muiqnaeq laf-eu mae. Arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer Sanqpaq Yeqsur dawqkhav ngaeq mae de. Yurdav-anr heulof nar, Paqliqsaer hawr-eu Saqduqgaer deuq-anr heulof ngaeqnaeq-eu taef maqngeur. Sanqpaq Yeqsur tiqpov Beqtuvluv-anr naef Saqdaq-or nawr laer daeqnaeq-a. Haegar Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 23. Khoerngae, Yeqsur nanrghof ghof haw-awr Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Nawr ngaq-anr sanqtif bitif-eu laer ghae-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq nuinoeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-eu, tsawrhaq-euq nuinoeq sharnoeq luf-eu nga. Arlawq, zawr khav-eu zawr kan-eu dawq ngaeqnaeq-eu mae. Aerkhawf, Beqtuvluv noeqlaeq-eu mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur, tsawrhaq nuinoeq noeq-eu mirnae, yawmuiq dur-a tiqdzerdzaq aernar, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr yabi tafsaef mae laer aer gar, Beqtuvluv aernaeq-a, tov maqbi keuvlar, tov maqkeuvlar khawf-ar nawq-ar, yawmuiq ngaeq gar dur-a. Haeq khoergar Yeqsur nae aqyawf-anr daeqnaeq-a. Arlawq, teumirnae Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr taq gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, yawdoer janrgeuf-awr muiqnaeq laf-eu-aq, yawmuiq janrgeuf-awr doernaeq laf-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. คนที่ทำเป็นร้ายแล้วดีกับเรา ก็ดีกว่าคนที่ทำเป็นดีและร้ายกับเรา Arlawq, teumirnae Yorsaev nae Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv, arlawq, Yorsaev กับตัวเบนยามิน heugar nae dzawgeuf-eu yawluiv luiv-aer yaerbof tiqdeuv taef-aer ya aer nar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 26 deuvzaq 2 nga de. Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr tsermr haw-awr, ngaq-anr pyaev tserduq-awq. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq nuima-anr povtser duq-awq laer, aqdui khawf Miqyaer-anr teulof-aer aernaeq kar-eu, arlawq. Mirnae, Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr taq-euq gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-a laer, tsermr-eu jeq keuvle ngae, yawcawv maqngeur-eu yawcav jeq, muir-eu jeq maqngeur-eu yawmuiq bidov lar-awq. ให้การทดสอบในชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำแดงเนื้อแท้ที่ดีของเรา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, maqmuiq-eu tsawrhaq-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, lavmuiq lavpar-eu laer tsermr-eu mae. พระเจ้าทดสอบเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ใช่ทำลาย Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nuinanq nuiyu-euq lafkhoer laeq-ir-euq laeqbymr tawv-eu-aq, iqbax naf-eu gar nae buq-ir-eu garma mae. การยอมรับผิดด้วยความถ่อมเป็นทางรอดจากความรู้สึกผิด Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, daefzer muiqlar parlar-euq nga laer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu gar nae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วนั้น เห็นได้จากความรักที่มีต่อคนรอบข้าง Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, yawdoer janrgeuf-awr muiqnaeq laf-eu-aq, yawmuiq janrgeuf-awr doernaeq laf-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. คนที่ทำเป็นร้ายแล้วดีกับเรา ก็ดีกว่าคนที่ทำเป็นดีแล้วร้ายกับเรา Guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Yorsaev Beqyaqmiq-anr kalanr-euq garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr-eu ma. Yorsaev aqyawf-euq maernmr bawqbawq-anr tsermr hawmawf-eu lof-aer, nawr khawf ngaq ha-anr zmq mawf-eu mirnae, ngaq ha-anr tsermr-eu jeq bi keuvle-eu mae. Tsermr-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, ngaq ha sanqpaq Daqbir nuima taq-eu lof bi taqnya naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq nuinoeq-anr tsermr haw-awr, ngaq-euq nuima-anr pyaev tser haw-awr, maqgeuf nya-eu jeq yurdzae naeqlaf-awq, maqmuiq-eu jeq yurdov naeqlaf-awr nae, nawr ghoe nya-eu, nawr ghoe coer-eu, nawr zmq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflarni, shuir-anr miqdzaq nae shawr-eu lof-aer, ngaq ha jan-eu jeq-anr, ngaq ha-anr keuvle teurle-eu jeq-anr nae tsermr ngae tiqjawr, ngaq ha-euq yawcawv maqngeur, yawcav jeq bi dovlar. Muir-eu jeq maqngeur, yawmuiq jeq dovlar ngae keuvni, daq coer or coer-awr, nawq-anr ghoe-awr jan-eu, nawq-euq zaqmiq zaqyo, nawq-euq tsawrhaq pyeufnya ni cawba naeqlaf laer, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, nawr guiqlanq bifnaeq-awr, yapuq yamawr-eu jeq-anr bidaq nya bi or nya. Nawr nawq-euq yawshaef khanqsaer